Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуит. Жэбар, дауэ ущыт? Упсэу, дэгъуэщ. Алъэскӏэрхэ Ахьмэд и къуэ Имад, минрэ щибгъурэ хыщӏрэ гъэм Иорданием дэт Амман къалэм къыщалъхуащ. Минрэ щибгъурэ ищӏрэ гъэм Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым илъэсихкӏэ ухуакӏуэ ӏэщӏагъэм щыхуеджащ. Имад Къэбэрдейм къыщыкӏуам щыгъуэ адыгэбзэкӏэ зы псалъэ ищӏэу щытакъым, ауэ университетыр къиуха нэужьым адыгэбзэри зригъэщӏащ, Къэбэрдейми илъэс пщыкӏуплӏкӏэ щыпсэуащ. Иджы Имад Амман дэт Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм адыгэбзэм и лъэпкъэгъухэр хурегъаджэ, и адэм и лӏэужьым тету. Упсэу дэгъуэщ, упсэу дэгъуэ дыдэщ. مثلا Газал дауэ ущыт? Упсэу дэгъуэ дыдэщ. Мунтэха дауэ ущыт? Упсэу дэгъуэщ. Дэгъуэщ, афэрым. Тхьэм уигъэузыншэ, дэгъуэ дыдэщ. Тхьэм уигъэузыншэ, дэгъуэ дыдэщ. Тхьэм уигъэузыншэ, хъарзынэщ. Тхьэм уигъэузыншэ, хъарзынэщ. Илъэсищ хъуауэ адыгэбзэ изогъаджэ сэ. Щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэр сиӏэу ди бзэ дахэр мыкӏуэдыжын папщӏэ. Адыгэбзэ фӏы дыдэу зыщӏэхэм сащыщ сыбжкъым сэ. Ауэ лъэпкъ ӏуэхум щынэсакӏэ, зыгуэру си ӏэм къикӏмэ, лъэкӏ къэзмыгъэнэну. Сэ си нанэр папэм янэщ. Сэ си нанэр папэм янэщ. И псэр адыгэпсэщ. И псэр адыгэпсэщ. Сэ си дадэр папэм ядэщ. Сэ си дадэр папэм ядэщ. И бзэр адыгэбзэщ. И бзэр адыгэбзэщ. Адыгэпсэ нанэ и псэ. Адыгэпсэ нанэ и псэ. Сыту упсэ дахэ. Сыту упсэ дахэ. Адыгэбзэ дадэ и бзэ. Адыгэбзэ дадэ и бзэ. Сыту убзэ дахэ. Сыту убзэ дахэ. Еджэкӏэ дэ диӏэр адыгэбзэ фӏыуэ зыщӏэм щхьэкӏэ, дэ дызыхуейр бзэр зымыщӏэи еджэкӏэ. Сабий щхьэкӏи балигъ щхьэкӏи щхьэхуэу щытын хуейщ, зэтехуэкъым. Си нэ, си жьэ, си пэ. Си нэ, си жьэ, си пэ. Си тхьэкӏумэ, ныбэ. Си тхьэкӏумэ, ныбэ. Си лъэ, си щхьэ, си ӏэ. Си лъэ, си щхьэ, си ӏэ. Сыту куэд сэ сиӏэ. Сыту куэд сэ сиӏэ. Тхылъ ӏэджи сиӏэщ, къызогъэсэбэп, Къэбэрдейм сыщыӏам щыгъуэ къэсщэхуауэ щыта. Иджыри ди адэ мыгъуэ къытхуигъэна тхылъхэр. Хэх, ӏупхъуэ, бжэмышх, сэгъу, лэгъуп, хьэку, бабыщ, фалъэ. Гуахъуэ, тебэ, мафӏэ, уэздыгъэ. Дэрсхэр пщыхьэщхьэращ щекӏуэкӏыр. Тхьэмахуэкӏэ тӏэу. Дэрсым и зэманыр сыхьэтрэ ныкъуэрэ мэхъу. Тхьэмахуэм и махуэхэр. Тхьэмахуэм и махуэхэр. Блыщхьэ. Блыщхьэ. Гъубж. Гъубж. Бэрэжьей. Бэрэжьей. Махуэку. Махуэку. Мэрем. Мэрем. Щэбэт. Щэбэт. Тхьэмахуэ. Тхьэмахуэм и махуэхэр: блыщхьэ, гъубж, бэрэжьей, махуэку, мэрем, щэбэт, тхьэмахуэ. Япэрей щӏэдзэгъуэ хьэрфхэр тхэкӏэ, псэлъэкӏэ изот. Итӏанэ бжыгъэхэр, сэлам ехыныгъэ, тхьэмахуэ махуэхэр, цӏыху ӏэпкълъэпкъицӏэхэр, зэрыцӏыхуныгъэ. Абы иужькӏэ сабий усэ, уэрэдхэ, псалъэжьхэ, псынщӏэрыпсалъэ. Етӏуанэ щӏэдзэгъуэ цӏэпапщӏэхэ, суффикс, префикс, глаголхэр изот. Абы иужькӏэ балигъ усэ, уэрэдхэ, къуажэхьхэ, псалъэжьхэ. Адыгэбзэр адыгэ щэнхабзэм и бзэщ. Адыгэбзэр ди щӏэблэм ямыщӏэмэ, адыгэ щэнхабзэр мыхьэнэншэу къэнэнущ. Дэ ди адыгэбзэр тхъумэн хуейщ. بتعلم لغة أجدادي اللي ضحوا ليوصلوا التاريخ واللغة. لغتنا بتعلمنا عاداتنا وتقاليدنا وكيف نتمسك فيها. الشركسي لغتنا، رح نتعلمها ونحافظ عليها. Сыадыгэщ, сыадыгэбзэкӏэ сыпсэлъэну сфӏэфӏщ. Абы щхьэкӏэ хасэм сыкъокӏуэ. Зы тхьэмахуэм дерситӏ диӏэщ, доджэ, дотхэ. أنا من المشاركين في دورة اللغة الشركسية بلهجة القبردين. اكتسبنا في هذه الدورة مهارة التحدث بلغتنا الأم، حيث ساهمت في إتقاننا للغتنا الشركسية. نشجع الجميع للالتحاق بمثل هذه الدورات. Зыми дыщымыгугъыу мурад тщӏащ дэ, зы гуп дохъу. Дыздэӏэпыкъуу Иорданием щыпсэу адыгэхэм щхьэкӏэ зы еджэкӏэ нэхъ екӏуу дгъэпэщэну. Си нэ, си жьэ, си пэ, си тхьэкӏумэ ныбэ, си нэ, си щхьэ сиӏэу, сыту куэд сэ сиӏэ. Сэ си нанэр папэм и анэщ, и бзэр адыгэбзэщ. Сэ си дадэр папэм и адэщ, и бзэр адыгэбзэщ. Адыгэбзэ нанэ и бзэ, сыту убзэ дахэ. Адыгэбзэ дадэ и бзэ, сыту убзэ дахэ. Пщӏэрэ абы и лӏыгъэр, ар йопсалъэ адыгъэ. Сыту фи шэрт уэ ди дыгъэ, узэрыадыгэ. Гупсыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс. Адэр мыпхуэдэщ, анэр мыпхуэдэщ. Е улӏын, е улӏэн. Нэхъыжьыр гъэлъапӏэ, уи щхьэр лъапӏэ хъунщ. Ӏей пщӏауэ фӏы ущымыгугъ. Псэм фӏэфӏыр нэм фӏэдахэщ. Къэбыстэ пӏастэ, лэныстэ мастэ. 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 Зазэ и зэзыр зэзэмызэ мэуз. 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 Пыжь, пызу, питу, иту, щыту, жыг. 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 Пызу, питу, иту, щыту, жыг. Гъэкъабзэ, бзэр гъэӏэсэ, пцӏы умыупс, псэм удэмылажьэ, жьыгъэм зомыгъэхь, хьэм уемыхьэкъу, къуэм уемыубзэ, бзаджэм уемыуалӏэ, лӏыгъэм уримыбий, уи бий лъачэ, уигу жьы домыгъэху, уи напэр хужьу, уи щэныр дахэу цӏыхум уахэтмэ, фӏыуэ укъалъагъунщ. Лъэпкъ напэр хъумэ, уи щхьэр лъагэу ӏэтыт, щӏалэ, уадыгэр урибынщ. Щумыхьэх ар хэт и пащхьи, ар ди лъэпкъым имыдэн. Сыт гугъуехь умылъэгъуами, уи нэхъыжьхэм яхуэпэж, дауэ гъащӏэр мыбдзэджами, уи лъэпкъ напэр уэ хъумэж. Сэ апхуэдэу езогъэщхь адыгэ ӏэнэмрэ лъэпкъымрэ. Адыгэ ӏэнэр ӏэнэ лъакъуищ. Зы лъакъуэ къутэжмэ, щытыфынукъым. Лъэпкъри аращ, щыри щыӏэн хуейщ, бзэри, хабзэри, хэкужьри. Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм щекӏуэкӏащ зэхуэс гъуэзэджэ, адыгэбзэр зыджа гупым теухуауэ. Абыхэм куэду фӏыщӏэ хуащӏащ егъэджакӏуэ Алъэсчэр Имадрэ Хасэм и нэхъыщхьэм Къардэн Самирэрэ. Зэхуэсым къекӏуэлӏахэщ адыгэбзэ, адыгэ хабзэ, адыгэ лӏэужьыр кӏуэдыжыну хуэмей дэтхэнэ зыри. Тырку Адыгэ Хасэм къикӏа хьэщӏэ лъапӏэхэри кърагъэблэгъащ.